Мин Семен Морович Окотоев диэммин. Бу тэрийээччи хамыыһыйа миигин көрдөһөн ыытар киһинэн диэн. Ыытааччынан анаатылар, көрдөстөр, ону мен үлэстим. Туох диэн буоларбытын быһааран биэриэм. Онтон буоллаҕына тэрийээччи түптэн мунньах ыалын-хоругун, туохха мустубуппутун алта-сэттэ киһи баар, олор тыл этиэхтэрэ, бэйэлэрин көрүүлэрин, бэйэлэрин баҕаларын. Онно онно муннукка буоллаҕына секретарь баар кыыс олоруйар. Ол кыыска буоллаҕа поступайдыан баҕалаах дьонно бараны хоруктааҕыт. Поступайдыыргытыгар буоллаҕына ааккытын уопутун аҕа атаатын толору этэҕит уонна поступайдыыр холобура тэрилтэҕит дуу, общественнай хамсааһыҥҥыт дуу ханнык аатыттан кэлбиккитин этэҕит. Вот. Видео тураммын оттон туох диэн киһи киһи диэн хаҥатын курдук ханнар муннукутун турар. Аттар курдук киһи кэллэҕинэ бэрт киһи буолбута уонна туохтары общественнай хамсааһын кыттыылаахтарын, салайааччыларын туттара. Итэҕэл боппуруоһа, итэҕэл бу направлениелара, итэҕэли хайдах дальше айыннарабытый, ханан ханнык уул тутуһабытый, туох ханалаахпытый диэн. Элбэх киһиэхэ бэйэтин иэр бу норуотун иэр ыалдьар дьоҥҥо, норуотун туһунан аныыр дьоҥҥо үрдээх элбэх боппуруостар бааллар, тураллар. Мин эмиэ эйигин поддержкалыыбын. Тоҕо диэтэххэ, биһигини бу хахалары хаба бараҕан тыҥкыйаанистар да дииллэр, православнайдар да дииллэр, аппытын-уолбутун көрөннөр, кумааҕы көрөннөр. Историяны кыргызынан көрдөххө, бұтты мин тоҕуон сылларга дойду уһутуутугар Советского Союза кэнниттэн исламнар бэйэлэрэ түргэн бааты холбоһоннор, православнайдар холбоһоннор, буддистар холбоһоннор, итэҕэллэрин күлүллэн барбыттара. Биһиги тоҕуон сылларга хас да салаанан Тэрис үөрэҕин олуһу, Тоҥкуку үөрэҕин олуһу, Уурнулар үөрэхтэрэ уонна Тенгрианство араас салаанан итэҕэлбитигэр үлэлээбит дьоннор бааллар. Ол гынан баран бу үс түмсүүлэр эмиэ үлэлээтилэр кэнники кэмҥэ. Ол гынан баран тоҕо бары бииргэ устуохпутуй диэн боппуруоска Биһи итэҕэлбит кырдьык, бары биһиэхэ кэлиэхтээхтэр. Ол хайдах даҕаны кыайан табыллыбат эбит. Кинилэр киһи барытын мин итэҕэлим кырдьык, барыта мин итэҕэлим кырдьык диир. Онон булаҕына хайдах бары бииргэ мустаммыт, эн итэҕэлин сөп сыһа диэбэккэбит, бииргэ мустан, бииргэ өйдөһөн, хаһааҥҥа ыһыллаһа дьиэхпитий? Маны кэтэстэхпинэ өссө 10 сыл кэтэһиэхпит, өссө үһүн быһыл кэтэһиэхпит. Бу курдук атарах-батарах кырдьыахпыт. Онон булаана мустубутугар итэҕэлгэ үлэлиир дьоннор бары мустан, манна общественнай тэрилтэлэр, элбэх общественнай тэрилтэлэр бааллар, элбэх бу сахаларын дьонун туһугар ыалдьар дьоннор бааллар. Олор кэлэммит иккилии-үстүү киһилээх сүрүн итэҕэл тэрилтэтин тэрийэммит, регистрациялаан, ол онно мэрияттан үчүгэй сир ыламмыт, бары кыттыһаммыт, Туймаада Капачатугар дьоһун итэҕэл дьиэтин тутуоххайын диэн тоҥуйабыт. Тоҕо киһи итэҕэлгэ наадыйар? Итэҕэллээх киһи диэн ис күүстээх. Кини сүбэлэтэр киһилээх. Сүбэлиир дьонноох, сөптөөхтүк олоробун диэн куммат. Төһөлөөх элбэх киһи мунан тэриһэн Төһөлөөх элбэх киһи талааннаах дьоннор бэйэлэрин кыайан булбаттарый? Отой ыарахан түбэстэхтэринэ, отой улахан ыарыы кэллэҕинэ, туох эрэ буоллаҕына, дьэ биирдэ таҥараҕа итэҕэйэн бараллар. Онтон биһэрдэттэн тоҕону кыайан ииппэппит. Итэҕэллээх киһи бэрээдэктээх, айылҕаҕа үчүгэйдик сыһыаннаһар, оҕолорун дьоннорун сүрдээҕин көмөлөһөр, көрөр-истэр уонна тоҕо хаха хаабатаҕа суох, тоҕо сахаттан олигарх суох буолуохтаах. Тоҕо биһи промышленностька күүскөлөөт? Ону барытын кинилэр пока кыайан истибэттэр, биһи түмсүүлээх буоллахпыт. Сүүһүнэн тыһыынча буоллахпытына. Дьэ кинилэр истиэхтэрэ. Правительство оччоҕо биирдэ истэр Россия гин. Бу биһи сокуону тутуһаммыт. Төһөлөөх тыйыс сиргэ олоробутуй? Төһөлөөх ыарахан условияҕа олоробутуй? Кинилэр ону үчүгэйдик өйдөөбөттөр. Бу маннык тыйыс условияҕа үлэлээммит суолбут ырааҕа, дьоннору дэриэбинэлэрбит икки ырааҕа, ону сорох сокуоннара сөп түбэспэт кэмнэригэр биһиги бу сөптөөхтүк онно сүбэлэһэн, амалаһан, бу бэйэбит дьоннорбутугар сөптөөх сокуоҥҥа ылсарга эмиэ үлэлиэхпитин наада. Общественнай тэрилтэлэр эйигин тонугурабыт. Итэҕэл тэрилтэтэ тэриэхэйин диэн сирдэ уотталаммыт бу дьиэ уот тутуоххайын диэн тоҕо этэргин баччааҥҥы бу итэҕэл дьиэтэ буол кырдьарбыт наһаа хомолтолоох. Араас туристар кэлэллэр, араас ыалдьыттар кэлэллэр уонна дьиэ ханна баар диэн. Тоҕо диэтэргин кинилэр бары бүттэх итэҕэллээх дьоннор. Үрдээхтик итэҕэйэллэр уонна кинилэри ол бэрээдэктиир. Бу исламнардын бэрээдэги мохсуннар тыллараан да быыһаҥ Биһиги буллаҕына онтуйбутун көрдөрөрбүт пока что. Онон буолаана дьиэтэ тутуохайын, сирдэ ылыахайын, тэрилтэ тэрийиэхэйин, бары бииргэ үлэлиэхэйин диэн. Сомоҕо күүс истибитигэр Дмитрий Дмитриевич Ивановка биэриэбит. Советскай саҕана саха тыла, саха итэҕэлэ эмиэ наһаа өрө туттуллубатаҕа. Онтон бу билиҥҥи кэмҥэ кир үчүгэйэ диэн национальнай омук туохтарын республикалар бэйэлэрин туохтарын омуктарын дьахтарын баҕаларыгар сөптөөх конституционнай быраабы биэрдэ. Омук итэҕэллээх буолар, былыргы тыла суох омук итэҕэлгэ наадыйбат. Сахалар хата тыллаахпыт, өссө даҕаны умна иликпит. Онон онтубутун күүскэ билигин сайыннарыахпыт. Биллиитэ омук сайдыыта итэҕэлиттэн тутулук. Национальная политика диэн баччааҥҥа суох биһиэхэ республика киммит туохпут биллибэт. Аатыгар Саха СССР дэнэбит, билигин ЯССР дэнэбит. Ону ЯССР сүүс сыла билигин Саха СССР сүүс сыла диэн. Саха диэн тыл хайаан даҕаны иһиллиэхтээх, биллиэхтээх. Этиэхпин баарынан 100 тахса киһи регистрацияланна билиҥҥи туругунан. Бу алгыы тылы биэрэбин Кулан хан Байаҕантайга. Биһиги мин диэн умнан, дьиҥ чахчы биһи дьон тугу үлэлиир буоллахпытына, бастатан туран мин көрүүм, мин өйдөбүлүм диэни уопсай халыыпка киирэрбитигэр онно таһырдьа хаалларан баран киирэрбит ордук буолуо. Тоҕо диэтэххэ, тас көрүү уонна ис эйгэ диэн бу итэҕэл эйгэтэ биллэн туран ис эйгэ буоллаҕа дии. Ол иһин былыр-былыргаттан оттон бу тыһыынчанан сылынан тыһыынчанан сыллары быһа дьонтон эргэттэн хаамай сүмэтэ буолан көрүүтэ-истиитэ буолан тиийэн кэлбит бу итэҕэллэри көрдөхпүтүнэ кинилэр муһуннахтарына мунньахтаабаттар. Мен билиҥҥи буола турар эппэппин, уопсайынан диэн этэбин эрдэ. Кинилэр муһуннахтарына мунньахтаабаттар, кинилэр үҥэн-сүктэн ол аата ис эйгэлэрин арыйан, үрэхтэрин арыйан, дьэ билигин холобура ханнык эрэ партия быһыытынан утарыта этэ турбут киһитин кытта бииргэ олорон, чахчы даҕаны бу күн киһитэбинэ, айыы киһитэбинэ, сиргэ быстах кэлэн ааҕабына диэн ону барытын умнан хаалларан, олох сыаннастарыгар төннөн кэлэр. Ол аата биһи дьиҥ итэҕэлбит ол бу баран иһэр хайысхатынан диэн буолбакка, тус-туһунан хайысхаларынан диэн буолбакка, хаама өрү сыаннаска. Биһи хаама өрү сыаннастарбыт буоллаҕына, бу киһи диэн, уонна хаха диэн. Ити этэ турар бу курдук. Ол өйдөбүллэри өрө тутаммыт, онтон салгыы дьэ дойдубут, дьиэбит-уоппут, сирбит, ол ыаннастара тиийэн кэлэннэр, дьиҥ чахчы билигин дьэ бу бэйэтин кэмин кэрдиитин быһыытынан тиийэн кэлбит бу бириэмэҕэ биһи көрөрбүтүнэн киһи бэйэтин умнар кэмэ этэ. Ити тоҕо дэбиниити? Билигин улахан охсуһуу буола турар. Илин уонна арҕаа өйдөбүллэр кини. Ол улахан охсуһууга билиҥҥи өйдөбүл кыайыахтаах диэн буолбатах. Эбэтэр арҕааҥҥы өйдөбүл кыайыахтаах диэн буолбатах. Бу икки өйдөбүллэр бэйэ-бэйэлэрин кытта хайдах эрэ биһиргэ баар буолуохтара, хайдах да туох гынан испэккин. Арҕааҥҥы өйдөбүлүн диэн буоллаҕына дьэ бу тас көстүүнү, үбү-харчыны, баайы-дуолу өрө тутан, киһи аатын-суолун өрө тутан, ол онно дураһыйыы диэн буолар. Илиҥҥи өйдөбүлүн буоллаҕына биһи баахалар тутан кэлбит өйдөбүлбүт олоҕу олорбут киһи, үчүгэйдик этэҥҥэ сылдьыбыт киһи, дуоһуйан астынан хаалбыт киһи диэн сүрүн өйдөбүл ол буоллаҕа. Дибоккей өйдөбүл холбоһоннор билигин бэйэ-бэйэлэрин кытта күөн көрсөннөр, онтон сыыйа-баайа сыһыйаннар хас биирдиибит иһигэр манна бэйэбитигэр ил-эйэ олохтонуохтаах. Ол олохтонноҕуна мин диэн өрө тутуу кыччаан, мин эрэ билэбин диэн бэрдимсии эмиэ кыччаан. Оччоҕуна дьэ чахчы даҕаны бу тыыннаах буоларбыт туһугар оттугар бар дьонум хайаан да миэхэ наадалар эбит диэн өйдөбүл. Кинилэртэн тэйэн хааллахпына, мин этэргэ дылы дьонноох киһи охтубат, тутайбат, ойуурдаах хоба бараммат диэн ол өйдөбүлүнэн киһи киэттэрэн, киһитийэн, тиэрдийэн, ону билиҥҥи олохпут күһэйэрин төһөккө даҕа дьиэ уот диэн урукку өттү хаха холоро дьиэлэммитэ уоттаммыта диэн уох оннук итэҕэл дьиэтин туппута гиннээбитэ хайаабыта уох ону буоллаҕына бу инигин бу хайа охсор аҥаарбыт кэриэтэ урукку көһөн киирдэхпит инньэ гынан буоллаҕына хайаан да түмсэр сүбэлэһэр үһүбэ дьиэтэ илэйэ дьиэтэ хаха буоллаҕына биир дьиктитэ диэн кини атын омуктар курдук ол муостаҕа Сүүһүн саайа-саайа улаханнык үҥэри-сүктэрэ сөбүлээбэт. Былыр-былыргаттан. Тоҕо диэтэххэ кини айылҕа оҕото бэйэтин билинэр, айылҕа миигин көмүскүө харыстыыр диэн. Инньэ гынан кини көрдөһөр ааттаһар буолбакка, эйэлээхтик, иллээхтик айылҕаны кытта бииргэ олорор. Ол иһин буоллаҕына биһи бу тутар уораҕайбыт билиҥҥи кэм эмиэ ирдэбилэ. Урукку өттүгэр инник буох этэ. Кэм кэрдии ирдэбилинэн сөпкө киирэн. Уонна бу хахай даҕаны билигин Сиргэ, дойдуга, араас омуктарга барытыгар үрдээн наадалаах буолла. Ону эмиэ өйдүөх тустаахпыт. Билигин дьэ бу хамсанар хамсаныыбыт өбүгэбит иннигэр ытык иэспит диэн. Ол ытык иэспитин толорорбутугар киирээри тураммыт мин диэммин диэни өрө тутан баран киирдэхпитинэ, биллэн туран, эмиэ урукку курдук кэпсэтиһэн баран тарҕаһан хааларбыта тиийэбит. Ол иһин дьэ мин оттон бэйэм баҕа санаабын эмиэ диэм этэ, тиэрдиэм этэ, бу бука бары манна мустубут дьоҥҥо үчүгэйдик үрэхпит арыллан биир төрүттэн төрөөн-үөскээн, хаха дэтэн бу күн сирин көрө сылдьар дьон буоларбыт быһыытынан диэлэйэн тутуоххайын, бэйэ-бэйэни өйдөһүөххэйин, ытыгылаһыаххайын уонна биһиги итэҕэлбит төрдө-төрүөтэ ытыктабыл буоллун диэн. Махтал. Эдэр ыччат аатыттан Аман Хан диэн тылы биэрэппин баарабын 5 мүнүүтэ аҕыста. Билигин ыччат кинигэни аахпат. Ол иһин биһиги итэҕэл туһунан биир кинигэ уһуллуон наада. Судургутук, кылгастык. Онно IT өттүгэр хаха чулуу буолатардаахпыт дии. Бырааттыы Ушинскайдар, онно эмиэ туора телефоҥҥа приложение оҥорон итэҕэли телефоҥҥа маннык хас биирдиибит билим бары аныгы үйэ ситимигэр бары телефоннаахпыт дии, смартфон. Аны телефоммутугар итэҕэлбит баар буолуохтаах. Туора приложение оҥоһуллуон наада. Манна хас биирдии киһи итэҕэлин билиэхтээх, ыччат билин бары телефоҥҥа олорор ким да кинигэ аахпат. Онон приложение оҥоһулларын биһи туруорсабыт. Ити курдук. Да, махтал буоллун өйдөр буолга. Тылы биэрбин баарабын Ойуур Байбалга, Павел Ксенофонтов диэн народ депутатыгар, Ил Түмэн народ депутатыгар. Аял биһиги хайа муҥун тус-туспа арахса мин диһэ ытырыстан диэбит курдук да төһө буолар диэн Итини инчэ улахан балаҕан ыйыгар биһиги маннык тэрилтэни арыйбыппыт. Итэҕэл үбэтэйэ. Саха итэҕэлин үбэтэйэ. Бу тэрилтэни арыйарбытыгар өлбөх кэпсии барбыта. Бэс ыйыттан саҕалаан от ыйын, атырдьах ыйын барыларын кытта кэпсэтэн, барыларыгар этэн, тыынан биһиги саха дьоно бииргэ буолуохха, өйдөһүөххэ, араас-араас хайысханан барбаккабыт. Ону нууччалыы буолана туохтан ааттаах. Региональная общественная организация Центр духовности и традиций народа Сахалина. Ийэ Ил Дархан Ил Түмэҥҥэ этиитигэр биһиги маннык киин тутултаахпыт диэн тыл эттэ. Центр духовности и традиций народа Сахалина. Баар иһи истибиккит онон. Биһиги сүрүн сорукпут диэн бу итэҕэл үмэтин барытын тэнитэн хас биирдии улууска бу бөгө өрөкү олорор Ньурбаттан кэлэн бу мунньахтары Ньурбаттан кэллэр. Биһиги хас биирдии улууска итэҕэл үмэтин тэрийбитэ. Ол итэҕэл үмэтэ кими да туораппакка, ханнык да хайысханы туораппакка, сирис буоллун, сайыны үөрэҕэ буоллун, айыы үөрэҕэ буоллун, аар айыы буоллун, үс түмсүү буоллун, бары оннук үлэлэһэммит, үлэлиэхтээхпит диэн. Бу манна биһиги тиһик оҥорбуппут. Элбэхтик мунньахтан оҥорбут тиһиги. Бу тиһиккэ буоллаҕына итэҕэл сүбэтин мунньаҕа баар. Итэҕэл хос тэрээһини тэрийбэккэ бу лэгин бу манна бу ытык сүбэҕэ баар бастыгы нүмэринэн баарай бахсы бастыгы мунньахха баар этин Онон, доҕоттор, биһиги бу 2 сыл иннинэ итэҕэл сүбэтин тэрийбиппит. Бу итэҕэл сүбэтэ мин тэрилтэм буолбатах. Эһиги тэрилтэм бу хаха тэрилтэлэр. Онон бары мустуохха, манна үлэлэһиэххэ. Регистрациялаах дуо? Регистрациялаах. Юридический. Юридический регистрациялаах, счеттаах, барыта бар. Онон бу күнтэн ыла бу мунньахха биһиги мустаммыт, кэпсэтэн бараммыт, бу кэлэр ыһыахха бары мустаммыт кэпсэтиэххэ, түбэлэһиэххэ, түмээччилэр кими талабыт, 2 сылынан бу хайын бүтэр мен болдоҕум. Мин 2 сыл үлэлээбитим. Оны биһи мунньах тэрийэн бараммыт аныктаахпыт, атын киһини аныктаахпыт, билигин аннылар туругунан дьон бэйэтэ быһаарыа. А? Религиознайга киирэр. Бу общественный тэрилтэ. Ити Уйбаан Манасыйдыгар мыннык диэн хоруйдук барар. Биһиэхэ таҕа иһигэр билигин үс бигэргэтилбит итэҕэллэр бааллар. Ону барарга кэлин билэҕин. Бастакыта аарый итэҕэлэ, регистрациялаах, религия. Иккиһэ айыы үөрэҕэ, эмиэ регистрациялаах. Уонна айыы таҥара итэҕэлэ диэн маннык скобка иһигэр буоланна конгрессия диэн Елена Федорова бигэргэтит итэҕэлэ бар. Үс итэҕэлэ. Аха иһигэр. Онтон бигэргэтиллибэккэ өссө хас да хайысха баар. Мин этэбин, итэҕэл үмэтигэр мустуохха уонна бииргэ үлэлиэххэ. Биһи аһаҕаспыт. Манна лэгэ-лэгэнтэ манна баар, баарай бахсы баар, кулан хаан баар. А? Эдэр. Бу мунньахха баар диэн этим. Мунньахха манна утах, манна утах. Мунньахха мунньахха баар. Онон доҕоттор мин көрдүгүлээхпин биир. Бу бүгүн манна Макар Кейсаҕа махтанан тураммын, бу Аял Макаровка махтанан тураммын, Лэгэн махтанан тураммын, Баарай Бахсына махтанан тураммын. Маннык ыччаттарбытын муспутугар эйиэхэ баҕа махтал. Биһиги үлэлиэххэ. Онон резолюция ылыахпыт. Оны бу тэрээһин иһинэн тэрилтэ арыйыахпыт диэн барды. Уонна итэҕэл дьиэтин тутуохпут диэн баарды. Мин манна диэкпин барар. Тэрилтэни арыйыма. Тэрилтэ бар. Үлэлиэххэ. Итэҕэл дьиэтин тутуутугар хирдэр бааллар. Аар хир ылбыта. Лена Федорова хир ылбыта. Онон онно эмиэ үлэлиэххэ бары бииргэ. Махтал. Махтаныаххайын. Билигин буолла манна эдэр ыччаттар бааллар, Саха Арда диэн. Бар этигини? А, вот. Тордо Боотурга тылла биэриэххэйин эрэ, көрдөспүтүн. Биһиги Саха Арда диэн бу бэйэбит ыччат, бэйэбит бу сахалар ыал аҕалара, үлэһит, араас улуус, араас оройуоннартан Бүлүү бөлөх тугулун, илин эҥэр, хотуттан тугулун ыччаттар мустан маннык бэйэбит бэйэбитин өйөһөн, элбэх саханы кытта маннык үлэлэһэн, биэтон хыдьыыппыт ыраатта, уонча сыл буолла. Онтон Саха Арда диэн бэйэ ыккардыгар бэйэ-бэйэбитин кытта өйөһөн кэпсэтэр түмсүүбүт аата. Онон бу мин биһиги кэлэн манна бу иһиттибит, сүрдээх саҕаланыыттан маннык баран эрэрин диэҥҥит ордук санаамаҥ биһиги отон би үлэлээх хамнастаах дьоммут онон уопсай туох өйдөннө биһиэхэ. Саха итэҕэлин маннык ылан, ылынан биир итэҕэлгэ туохтаан арчы дьиэтин туттан бары маннык биир туохха кэлиэххэ диэн. Отон ник санаа салгыҥҥа маннык ыйанан турбутар аатта үөрэбит саха кэлэн бу хаастаах өттүлэрин убастыы көрөбүт маннык кэлэн маннык хаҥаран иҥэрэн кэпсээн-ипсээн дьон бу санаатын иһиттибит. Онон үрдээх үчүгэй. Онон биһиги бу барбыт хаға эр дьонноро, хаха ыччаттара тыаларга да бааллар, араас улуустарга барытын саха эрин биир кэмин бу маннык мустууга саха уһукта сатаабытар аатта уһуктан эрэрин көрөн киһи сэргиир. Онон инникитин өссө бу хүппэһэттэҕэ сүр оһуохайын, эр дьон оһуохайын тэрийэрин иһит онно кэлиэхпит. Онон маннык тэрээһиннэргэ наар барбыт, наар сылдьыахпыт. Онон элбээн үрдээх үчүгэй диэн ото санаабыта этинээри кимнээх кэлэн баран туран бардылар диэбэргэ курдук. Онон сахалар бар эбиппит, бар булукпут. Онон махталларым бар бетигер. Чэ. Таастыйа иһиэнэ ыртык уола Айтал Хаан Тойон Наахара удьуора диэн киһи бар. Кэлин манна микрофон ылаҥҥын. Мин бу бэйэм сахалыы ааппын ылыммытым 16 сыл буолла. 16 сыл бу мин бу сахалыы ааппын илдьэ сырыттым бэйэбин кытта. Онно бу кэм кэрдии кэлбитинэн быйыл олунньу 15 күнүгэр паспорпар киллэртэрдим бу сахалыы ааппын. Аан дойдунан барытынан тэлэһийэ сылдьабын. Сахалары саха дэтэ сылдьабын. Ол иһин мин кыһыйаммыт дьигинэн бу сахалыы ааппын ылынным. Кыһыйаммыт паспорпар киллэртэрдим. Аан дойдуга барытыгар сылдьабын. 16 сыл тухары миигин бары Айтал Хаан, Сырдык уола Тааскыйа сиэнэ диэн билэллэр. Бу көхсүгэр эмиэ суруйтардым, көрүн эрэ. Саха эрэ мин дойдум диэн суруйтардым. Мин дьигинэн манна төрөөбүт сирим Верхоянскай, үөскээбит сирим Амма, ийэбинэн Өймөкөөн, эһээбинэн Муома. Ону барытын манна хайдах уруттарыахпын көхсүгэр. Онон саха эрэ мин дойдум диэн суруттардым. Онон саха эрэ буоларбытынан киэҥ туттуохайын. Бу бүгүҥҥү түмсүүнү биһи мүччү ыытымыахайын, бары бииргэ түмсүөхайын. Эн мин дэһимиэхэйин бу кыдьык Кулан хаан хөпкө эппитэ. Бастатан туран сүүрбэччэ сыл Хара Таала хааны убаастаан тураммыт даҕаны манна аныгыскы сугулааҥҥа ыҥырыахпытын наада. Мин кинини бэйэм улахан убай диэн ааттыыбын. Онтон бу кэнники сылларга кинини кытта алтыһаммын, кини бу хайдах кэпсэтэрин, хайдах дьоҥҥо бэйэтин итэҕэлин тириэрдэрин, хайдах эмтиирин, хайдах дьиҥнээхтии сахалыы киһи буоларын билэммин, кинини кэнники ытыктаатым. Аҕам сырдык киһи этэ, ол иһин аҕабын сырдык диэн ааттаабыт. Миигин бу Верхоянскайга төрөөбүппэр аҕам миигин Айтал диэн ааттаары гыммыт этэ. Онон чолорго улуускайдык ЗАГСы дьонноро дьахталлара ааттаппатах этилэр. Ол иһин бу аатын төттөрү төннөрдүм бэйэбэр. Оттон бу Таастыйа диэн биһи бэйэбит төрүччү араспаанньа. Ону мин бу бэйэбит дьиҥнээхтик киллэртэрдим. Ону биир кэнниттэн икки улахан уолаттарым Таастыйа буолан эрэллэр. Бырааттарым сурдьуларым Таастыйа буолан эрэллэр. Ол аата биһи бу былыргы бэйэбит төрүччүбүтүн төннөрдүбүт. Онон толкуйдаан ыллахха, бу кэпсэтии даҕа хаалбатын. Билигин буоллаҕына бу хаха тоқсанын хаха буолда. Хахаларга уһуннуу көмө киһини билиэхпиттэн өлүү дьоннор бааллар. Онно мин тыл биэхпин баран бу Сирис түмсүү диэн Кузьма Аполлонович Федоровка уонна Андрей Иванович Кривошапкин икки бииргэ оруттарбыттар. Уступпут сүрдээх тоҕостоох кэм диэхинибин, тоҕо диэтэххэ бары көрөбүт дии. Аан дойду барыта атыйахтаах уулуу аймана турар. Ол биричиинэтэ биир. Айыылар сөбүлээбэттэр. Бу аан дойдуну сөпкө көрөр киһи диэн бу орто дойдуга биһи сахалар эрэ баар. Уннааҕа бары икки гына көрөллөр. Бог сатана, добро зло, свет тьма, даже киһини. Тело душа диэн. Ол аата бу аан дойдуну сыыһа көрөр буоллахпытына, тугу, тугу да оҥордун, барыта, барыта сыыһа. Ол иһин билигин бу аан дойду хуулаары турар. Уонна ити кризис билигин бүтэһик тугар киирдэ, фазатыгар. Бу мантан аан дойду уларыйан тахсыахтаах. Ону бары хатыыларынан буоллаҕына туох диһан буолар. Бу мунньуллубут иэһи күүһү барытын хуох гынан баран, форс-мажорга тиэрдэн баран обнулимся и выйдем новый валютный мир диэн. То есть эмиэ бу материальнай эйгэни ону быһаара сатыыр Ону буолбатах. Билигин аан дойду уларыйара диэн. Бу аан дойдуну көрөрбүт уларыйыахтаах. Үс дойду диэҥҥэ киириэхтээх. Биһи итэҕэлбит хаамай былыргы, түн былыргы, уонна хаамай бастакы итэҕэлбит. Биһи бу эйгэҕэ үлэлээппит сүүрбэттэн тахха буолар. Уонна эһис түмүкү буолуох диэн. Знаки и символы правят миром, а не слово и не закон диэн. Биһи була манна бу биһи сахабыт сиригэр бастаан үөрэппит символбыт тайахтар. Манна үс дойду, үс кут, тоҕус халлаан, аҕыс иилээх саҕалаах аан ийэ дойду диэн өйдөбүллэр барыта бааллар. Биһи бу тайахтан хаҕалаан ити степкэ хаалбыт оленные камни, скифское золото, ине тыһынчанан тыһынчанан туохтар бааллар изделиялар. Аны хакамааны устара феминиттер, древняя Персия, кинилэр, кинилэр знактары символлара. Аттила, Аттила Византияҕа ылбыт итэҕэлэ, ортодоксия. Бу кини ортодоксальная символика. Ити барыта, барыта, барыта биир итэҕэлиттэр өйдөбүллэр. Онтон ити ортодоксияны христианство оҥорон кээһэллэр ахсыс үйэ уонна таком виде киевско-русская кэлэр. Уонна нуучча иһигэр тарҕанар. Ону уон үһүс үйэҕэ чингизиттэр кэлэн көннөрбүттэр эбит. Барыта төттөрү. Эмиэ бу күн, күн итэҕэлэ, күн итэҕэлэ кэрэһэлиир символлар барыта. Вся православная символика барыта биһиэнэ. Ону билигин биһи барытын дакаастаатыбыт. Документально барытын туохха артефактарга, историяҕа, хронологияҕа тирэнэ. Бу туһунан кинигэ тахтаары сылдьар. Ону таһаарыахпыт быйыл. Сөп. Онно буолла бу билигин туохтуубут дии. Мин олох уруккаттан истэбин. Тоҕо бары биир итэҕэлгэ киирбэппитий диэн. Киирэр суолу мин биир оҕотоҕу көрөбүн. Биһи бары тыммыт сахалар диэн сүрдээх кырдьаҕас омукпут. Уонна талааннаах, баардаах дьон бары сүрдээх элбэхтэр. Бу манна кэлэн олорор дьоннор үксүлэрэ. Бу дьоно хайдаан биир муостанан хаалтарыаххыт, хантабакыт. Туһата ол. Оннук дии бара. Манна булаана биир суол баар. Биһи өбүгэлэрбит бу. 5000 сылы быһа знактар символга укпут өйдөбүллэрэ диэн биһи күн итэҕэллээхпит. Туох баар итэҕэлбит өйдөбүллэрэ барыта күнтэн, күн өҥнөрүттэн, тулалыыр эйгэ көстүүлэриттэн, ол өһүгэр оҥоһуллубут эбит. Ону барытын бу уонна итэҕэл диэн икки икки араҥалыыллар. Учуонайдар даҕаны бу биһи киммит Ксенофонтов даҕаны бу аллараа эйгэтэ диэн бу чувственный уровень диэн или эмпирический уровень. Бу күннээҕи киһи күннээҕигэ халайтара иэрэ тума. Бу маны барытын хөргүттүбүт барыта үчүгэй ойууннардаах буоламмыт Никондако, Терестар бары ыһыахпытын хөргүттүбүт. Онтон иккис араҥата баар. Иккис араҥаты интеллектуальный уровень диэн ааттыыллар. Эбэтэр теоретический. Бу буоллаҕына миропонимание диэн. Улаата аан дойдунан ааран көрүү. Маттыыбытын бүтэрбиппит. Бүтэрбиппит 99% диэн Ксенофонтов сүүс сыллааҕыта суруйбут. Ону хайдах хөргүтэри кини эмиэ хаалларбыт эбит хүбэтинэн. Биһи кини хүбэтинэн бу хүбэччэ сыл барытын хөргүттүбүт. Хөргүттүбүт. Бу биир биир итэҕэлгэ биир туохха киирбэппит итэҕэлбитин билбэппит. Үһэттин билбэппит. Ону судургутук маннык этиэххэ. Биһи күн итэҕэллээхпит диэн. Били туох диэн этэбит күнү. Үүт аас олбохтоох, үкэр куйаас тыыннаах аар айыы тойон диэн. Үрүҥ аар айыы тойон. Ити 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 күнү этэллэр. Күн айыы диэн. Айыы диэн күн. Биһи бары айыы итэҕэллээхпит, күн итэҕэллээхпит диэн. Ол бу умнаспыт, Холобура бу итэҕэлбит умнас. Биһи күн итэҕэллээхпит. Уонна барытын сиргэ баар барытын айыы таҥан оҥорор диэн. Ону буолла айыы таҥара диэн эппиттэр. Таҥар диэни билэбит, айыы оҥороро диэн оннугар айыы таҥара диэбиттэр. Ол иһин буоллаҕына, дьэ бу умнаспытын тутан баран, төһөнөн элбэх лабаа үүнэр, төһөнөн элбэхтик сириэдийэр, оччонон биһи күүһүрэбит. Күүһүрэбит. Ахала. Интатын холобура суол. Бары мин дии билин көрүнэ, миэхэ кэлин диир, биир киһи миэхэ кэлин диир. Уонна мин тугу өйүүбүн, холобура, бары кыттыһан религиознай диэн. Туга үрдээх туох ити ньаҕайдаах. Да элбэх тренерлаах, биһи холобура, ити тенгрианство айыы таҥара итэҕэлэ диэни 4 сылы быһа ньаҕайдасыбыт. Үрдээх элбэх тренерлаах. Сөп мин итини этээри гыммытым. Уонна оллаҕына туох диэн. Дьэ бу биһи ити чинчийибит түмүгүн аан дойдуга аан дойду барыта тарҕаммыт эбит. Уонна олох биллэр туохтар, символлар, картиналар, архитектурное сооружение. Барыта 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 бу биһи итэҕэлбитинэн, төрүт итэҕэлгэ олоҕурбут эбит. Бу туһунан Ксенофонтов эмиэ этэн турар. Все религиозные системы бу биһи биһи итэҕэлбиттэн тахпыта дии. Ол дакаастанна. Ол иһин буолла биһи аан дойду барытыгар көрдөрөөрү. Онно биһи бастаан хахала бэйэбит түмсүүлээх буолта. Үөрэтиҥ, итэҕэл диэн билии. Итэҕэл диэн билии. Махтал бу мустууппут кэмигэр эбит, уонна наадалаах эбит диэн үрдээх мындык хас биирдии этэр киһи кэҥэтэн, дириҥэтэн, халаатын киллэрэн иһэр. Билиим буоллаҕына мин тылы халгыы биэриэхпин баҕарабын Андрей Иванович Кривошапкиҥҥа, Айыҥаҕа, бу хаха эмиэ итэҕэлигэр, хаха билиитигэр, уруунатыгар үрдэ элбэхтик уһуннук үлэлээбит уонна дириҥ билиилээх киһи. Хаха итэҕэлэ дьиҥэр эттэххэ, ол үрүҥ булут олбохтоох, үрүҥ айыы тойон ханнык эрэ халлаан олорор диэн буолбатах. Или үрүҥ аар тойон ханнык эрэ эмиэ ханнык эрэ халлааҥҥа кубуллан олорор диэн буолбатах. Дьиҥэр буоллаҕына бу биһиги өбүгэлэрбит сүрдээх эрииһит, государство бөҕөнү тэрийбит дьоннор. Онон буоллаҕына ол кинилэр бу итэҕэллэрэ чуолкай. Хайдах оҕоттон күүстээх уохтаах дойдутун дьонун көмүскүүр дьону иитэн таһаарары чуолкай быһаарбыттар, чуолкай оҥорбуттар. Уонна ону таһынан буоллаҕа кэлин бу киһи холобура дойдутун көмүскээн ол холобура эрииһит буолан, хоһуун буолан кырдьар сааҕар тиийдэҕинэ ол бэйэтин дьонугар тирэнэн сүбэтэй таһымыгар таххарын эмиэ чуолкай быһааран хайдах ону оҥорору туохха тирэнэрэ барытын ыйбыттар эбит. Онон дьиҥэр эттэххэ ол итэҕэли биһиги ол төттөрү айаатыырбыт ол хантан эрэ төрдүс кут булан таһаараммыт төрдүс куттаахпыт диэммит кэпсиэйдэрбит сыыһа буолар. Дьиҥэр буолуо бүгүнэрбит ол 5500 сыллааҕыта истиэпкэ таххаммын аан дойдуну барытын үрдэһэр илэ ылан барыларын бээлэрин итэҕэллэрин тарҕаппыттар. Евразия партия тэриллэ сылдьыбыта. Ону ол бастакы съезтэригэр бу Евразийскай союз диэн кинигэлээх диэн этэргэ дылы убаастааннар тыл биэрбиттэр. Онно таххаммын мин оттон тыл эппитим. Бу хаһа кэлэллэрэр үйэ хаба насырнай өй-санааны тилиннэрэр общество тэриллиэхтээх. Онтугайбытын хайдах тэрийэрбитий диэн ол съезд трибуната эттэҕим. Онно буолла бу баар итэҕэллэрбитин барытын таһааран туох гыныахха, тоҕо эттэххэ бу итэҕэллэр бары идеология общества потребления диэн ол мин дэппит этиим буотах ити Вернадскай кэмигэр эппитэ. Бу ислам даҕаны, христианство даҕаны, иудаизм даҕаны это вот идеология общества потребления и не могут быть и не могут быть использованы как идеология в национальном обществе диэн эппиттээх. Бу итэҕэл көрдүм наата тоҕо эттэххэ биһиэхэ ол итэҕэл баар. Ол ол 2000 сыллаахха диэн туран холобура билигин буолла ити Евразийскай союһу тэрийиэхтэрин тэрийэллэр, илэ баран идеологиялара буох диэн ити үөхсэллэр, ону эмиэ итиэхпин баар. Идеология баар бээ ол. Холобура эттэххэ биһиги дьоммут уоруйах былааска таҕыстаҕына государство оҥорор диэн эппиттэр ыраатта. Чуолкай уруна хорука да хоруллубата баар, көннөрү ити уруна хорука да буохха государство хайдах үөскээбитин, хайдах хайдыбытын туһунан кэпсииллэригэр барытыгар баар. Бу элита муҥаайах диэн ааттыыллар. Элита муҥаайах буоллаҕына государство буллар. Холобур эттэххэ байаммыт, тайаммыт дьон буолбакка син биир эһигини ким даҕаны остуолга бэйэтин кытта олордуо суоҕа диэн эппиттээхпин. Сиэн аҕаан, онтон уоран тайан, холобур эттэххэ байбыт дьоннор билигин бары туохтарын билдэтэн Яхталарын былдьатан, дьиэлэрин былдьатан төттөрү көһөрөрдөөннөхтөр. Онон була бу уларыйыытын ол 95 таллаах, 94 таллаах биллэритэ биһа оларата кыайан тэрийбэппит. Бу үөһэ ыйылар оҥороллор, үөһэ ыйылар халайыллар, онон буола бу биһиэхэ ити Кузьма Аполлонович эппитин курдук бу билигин дьикти түгэн үөскээтэ. Бу дьикти түгэн үөскээбит буоллаҕына ол үөһэ ыйылар бу олорор обществоны суох гыныахха диэн уонна хаҥа обществоны тэрийиэххэ диэн. Ол хаҥа общество олор биһиги итэҕэлбит уруогун өһөн түбэһэр. Онон холобур эттэххэ биһиги ол бу кэлэр кэмҥэ бу үөһэ ыйыларбытын кытта уопсай тыл буллахпытына биһиги тыыннаах хаалыахпыт. Итэҕэл саха киһитигэр оттон эбиһээт наада. Ол да буоллар, бу урут уруккаттан биһи төрүттэрбит итэҕэллэрин тутан кэлбиттэрэ, ону салгыахха наада. Аан бастаан мин этиэхпин баҕарабын. Көтөр кынаттаах, сүүрэр атастаах улуу өйдөрүгэр биһиги тиийбэт үһү. Икки атастаах улуу өйдөөхпүт диэн туттуна сылдьыбыт. Тоҕо диэн? Биһиги айылҕабытын көмүскээбэппит. Бу кэнники ким да кыһаллыбат курдук көрөбүн. Ньурба түгэҕиттэн кэлбит Бигэ Бааһынай улугар биэрэбит. Махтал. Айыы хаан аймахтара туран хайхаларга урайаргал. Мен бигэ Өрөкүй Бааһынай уола диэн Ньурбаттан анаан-минээн бу тугулаан тэриллэрин истэммин бээһэ айаннаан кэлтим. Аҕам көстөөхиттэн Бигэ диэн хос эһэм хос аата бээтуҥ дьыла ааттаах киһи Өрөкүй диэн төрдүнү сыллаахха сэриигэ баран өлбүт абаҕам хос аата Бааһынай диэн аҕам хос аата. Итэҕэлгэ эмиэ хамсааһыннар сахаларга урут-уруккуттан тэринэ сатыыбыт, хамсана сатыыбыт, ол эрээри бары уон аҥыы сылдьарбытын бары көрөөдүбүт. Ол биһиэхэ сахаларга наһаа ыарахан баҕайы. Ходьааччыларбыт икки аҥыы сылдьаллар, дьиэ курдук туора-маара сылдьааччыларбыт элбэхтэр. Ону барытын аҕа дьоно көрө-билэ истэ сылдьабыт уонна бөлөхпүт этэ. Үс икки сыллааҕыта эбитэ дуу, Өлөгөй уораҕайыгар бу хака дьахтарын күүһүлээн күүһүлээбитигэр биһиги хакалар Өлөгөй уораҕайыгар 6 тыһыынча курдук хака эрбэттэр мустаммыт эмиэ күүстээх мунньах тэрийии тутанна ити биһиги чаҕылхай уолбут Айаал Макаров Тахан эмиэ итэҕэл уораҕайын тутуохха диэн уоттаах төрүннээх тыл эппитин билигин олоххо киллэрэн бу мустаммыт оннук хамсааһыны хаалаан эрэрбитин үөрэбин. Тобары билэһэдьэбит бу үстүмсүлэр диэннэр бааллар, фидистэр диэннэр бааллар, уонна биирдиилээн итэҕэл бэлэлии дьоннор бааллар, ол тэҥэ бэлиэтэммит итэҕэл дьонноро эмиэ баалларын билэбит. Ото хомойуох иһин Бүлүүттэн төрүттээх Кондаков уонна Тэрис диэн дьоннор тыыннаахтарыгар биир тыл буолбатах дьоннор. Ону эмиэ бартын билэн олоробут. Мин туоһу Арчы дьиэтигэр Айыы Үһүмэтэ диэн эмиэ тоҕус буолан олороннор кэпсэтии тэрийэн бараннар биир бары ыһыллаан албыттара. Бииргэ үлэлээһин баччааҥҥы уһуох. Онтон Лена Валерьевна Федорова диэн Дьэнгири фонда салайааччыта, политика билимин көрүстэһээччитэ этэн турар. Бу тэрис туохтарын түмсүүлэрин уонна Кондуковтарын түмээрибин аар айыы таҥара итэҕэлэ диэни тэрийэргэ күһэлэннибит диир. Күн хаһыаттар уонна туох кинилэр халайааччылар түмэн илдьитэ Мария Николаевна Христофорова илэрэ халаахы тэрийбиттэр улаата. Итэҕэлинэн дьарыктанар бу итэҕэли итэҕэли тэнитэ сатааччы дьон бары түмсэллэр. Сөп? Ол гынан баран ити биллэн турар бу сири хорутуу уонна сиэмэ ыһыытын курдук бэлэмнэнии үлэтэ. Онтон дьэ бу ити Маарыҥҥаттан хастык иһэттэ кэмэ кэллэ диэн Дьэ ол кэмэ кэлбитигэр ото биһиги урукку түмсүүбүтүгэр маннык эдэр хастаах буолбат этэ. Үһүнүнэн хаастаах дьоннор түмсэр этилэр, но холобура сотоҕо этэ буоллаабыт. Билигин хайыы хаастаах буолар хаастаахтар киирэр. Оннук этэ. Онон ити үлэ улуустарга тарҕанан биһиги Бүлүүнэн, Мэҥэннэн кэрийэн итэҕэл мунньахтарын оҥорор этибит. Бүлүүгэ буолбута, Үөһээ Бүлүүгэ тэрийбиппит, Сунтаарга тэрийбиппит, Мэҥэ Хаҥаласка тэрийбиппит, Аммаҕа тахсыбыппыт. Вот итигирдик уонна уолганна эмиэ тахсан улаханнык ытык мунньахтаабыппытын өйдүүбүн. Сөп? Оттон дьону билигин хайдах буолуохтуй диэн. Ити бюджетнай тэрилтэ дьиэтэ дьиэ буолбат. Ханнык да итэҕэл судаарыстыба моонньугар олорбот. Оттон сорох эрдэргэ, сорох судаарыстыбаларга оннук баар буолуо. Ол гынан баран биһиэхэ ол кыаллыбат. Туох церковь отделена от государства диэн эбэтэр бу итэҕэл судаарыстыба чугаһатыллыбат. Онон бу биһиги хаама бу кэрдиис кэмитэ кэлдибит бу биһиги хайдах дьиэни тутабытый дии. Ол сүрүн вопрос буолла. Дьиэ тутуута уонна онно сатаан түмүллэн үлэлээһин. Вот. Онтон аны биһиги ити ардыгар дьэ үҥсэлии курдук дьэ балар манныктар, олор оннуктар, үстэр, түөттэр, биэстэр бааллар диэн курдук биһиги мөҥүттэбит. Ол эмиэ баар суол. Онон баран ону мөҥүттэн наада суох. То тахына киһи барыта биир буолан албат хайдахтаҕына. Сөп. Уонна буоллаҕына кырдьык коллективтаах. Чэ бу холобура үөлээннээҕим Андрей Иванович уонна Аполлон Кузьма Аполлонович холобура кинилэр бу туохтаах эмиэ бэйэлэрэ түммүт коллективтаах олороллор, кинилэр бэйэ-бэйэлэрин билсэллэр, убаастыыллар, өйдөһөллөр. Хаха киһитэ иһин биир кимэр кытары иһин биир сиэтиһэн иһэр ытаана сылдьарын ордорор. Уонна оттон биһиги оннукпут, ону хайдаанахпытый? Уонна билигин уопсайынан биһиги итэҕэлбитин хөргүтүү таһыма оннук. Биһиги итэҕэлбит баар. Ол ону биһиги хөргүтүүбүттэн ити билиниибитин хөргүтүү. Биһиги умна астыбыт, умна аһыттахпыт. Ол ол иһин ол тоҕуонус сылларга биһиги итэҕэллээхпит туһуохпут диэн өр баайы кэпсэттэхпит дии. Дьон бу ол сиэмэтэ билигин үүнэн дьон билигин онно улаханнык утун хаалбахтаабат. Ол гынан биһи хайдах формалаахтык дьэ итин тиэйбитин оҥостобутуй, хайдах туһанабытый диэн итиннэрэ боппуруос буолла. Онон бүгүн бу кэпсэтиибитэрбит дьоҥҥо мин бэйэм үрдээн махтанабын. Үлэлиэхтэрин наада, бары кыттыһан үлэлиэхпитин наада, хайдах туох кыалларынан. Оттон мин бэйэм туспут этэр буоллахпына, мин хаһан даҕаны ити боппуруостарга улаханнык быһаарса сатаабатаҕым ити теологиятыгар, теориятыгар мин конкретно маннык туох тэрийээччи быһыытынан дьэ холобура билигин бу Айаал Макаров туохтуурун хүрэ көтөһө дьэрэ курдук итийдик тэрийээччи быһыытынан үлэлээбит киһибин. Биһиэнэ хайдах да кыбыппыт иһин бэйэтэ туспа уһуллаах истээх буоларыгар тиийдэ. Онон биһиги күүспүт кыайарынан, өйбүт кыайарынан үлэлиэххэйин барҕа махтал болҕото. 2 тыһыынча 2 сыллаахха маҥнайгы кинигэбин суруйбутум. Маҥнайгы кинигэм туоҕа аата туох диэн «Правда о главном секрете русского языка» диэн. Онно кини бу нуучча тылын икки ключ тылын буламмын нууччалыы ханнык баҕарар тылы хайа баҕарар быһаарабын. Тылга бэйэтигэр баар суолтатын уонна дьиҥ суолтатын быһааран биэрэбин. Киһи ааты буоллун, сир-уот аата буоллун, эбэлэр ааттара буоллун, туоҕу барытын ото нууччалыы тылынан тыл тылынан туохха бэйэтигэр баар информациятын эбэтэр туоҕун биллэрии дэнэллэр. Онтуутун хайа баҕарар таһааран биэрэбин. Аны туран буолааны 2002 сыл туохха таххыбыта. Москваҕа Аҕыста диэн издательство бар дии. Ол онно аҕыстан экземплярынан таххыбыта. Мин маҥнайгы кинигэм. Онтон иккис кинигэбин 2013 сыллаахха мин сахалыы ааттанан Алтын салайа диэн ааттанан бараммын, биир сыл буолан баран саха тылын кистэлэҥэ диэн кинигэни тохтообутум, суруйбутум. Онно буоллаҕына мин тугу киллэрэбин? Эһиэхэ туох этии киллэрэбин? Биһи куораппыт аатын олорор куораппыт саха буолан бараммыт тоҕо саха диэн туоҕар аатыгар суоҕуй? Аар саха диэн мин ааты киллэриэхпин баҕарабын, потому что аар сахалар бу самай туохха саха диэн тылга сырдык хахтаах сырдыгынан сыдьа. Биһиги ис турукпут, ийэ куппут, буор куппут уонна салгын куппут бу биһиги кини оҥорон турар айылҕабыт. Аны бу биһиги эйгэбит, баар айылҕабыт, бу эмиэ итэҕэлбит буолар. Биһиги биирбит. Бу айылҕа буола турар процесс барыта эйгэҕэ барар, ол биһиги испитигэр барар. Түгүнэ буоллун диэн уонна биир илгэ, уонна биир өйгө, уонна биир ньыгыл буоларга куппутун, сүрбүтүн бииргэ түмүөххэ диэн тылбын уонна санаабын эһиэхэ этэбин. 12 сылы быһа мин дьону кытта үлэлээтим. Дьон иһэ уйулҕа. Хаһан баар ханнык баар киһи итэҕэлгэ олус дьулуһар. Оннук гынан, дьэ урукку кырдьаҕастар этэллэринэн, һаха итэҕэлэ ийэ итэҕэл, һаха итэҕэлэ айылҕа, һаха итэҕэлэ адама маҥан халлаан, үрүҥ күөх олбохтоох, өҥүрүк куйаас салгын тыыннаах үс таас олбохтоох, үүт маҕан күөл дойдулаах үрүҥ айыы тойон үөһээ халлаан буолар. Гынан баран, куу билиҥҥи кэмҥэ биһиги ийэ итэҕэлтэн аҕа итэҕэлгэ көһөрбүппүт. Оннук оннук. Аҕа итэҕэлгэ көһөр дьэ кинигэлэнэн, иһиттэнэн, дьиэ туттан, оннук гынан дьэ сүрэхпитигэр баар итэҕэлбитин бөҕөргөтөн, күүһүрдэн. Мин санаам оннук. Мин баара эппитим курдук, бу ыһылла сылдьыбакка, арахса сылдьыбакка, бары биир буоламмыт сахабыт сирин туһугар, сахабыт дьонун туһугар, тылбыт сүрүгэр, тылбыт туһугар, үгэстэрбит сүппэттэрин туһугар, итэҕэлгэ күүскэ киирбит туһугар итэҕэл диэн религиознай бары түмсэммит биир улахан тэрилтэни тэрийэн тэрийиэххэ диэн мин эһиэхэ оҥоробун. Бары үлээммит тэрилтэбитин юридически регистрациялаан, сир ылан, туох баар норуоту барытын өрө туруоран, дьиэбитин тутан, параллельно ол тутар кэмитигэр бу баараҕай бахсылаах өйдөбүт көмөлөһө буолбута кинигэ суруйан, сахаҕа тиийимтиэ итэҕэл кинигэтин суруйан, уонна бары бииргэ түмсэммит, төһөнөн биһэн бэхпит тоһоччунан биһи күүстээхпит.